Oota, ära seda platet värista. Me oleme täna jõudnud siia lennusadamasse. Miks? Põnev asi avatud. Näe, piip. Sa tead, siin on põnev asi või? Eks me näeme. Sul on julgust on. Töötahe on. Töötahe on suur. Okei, okay, lähme vaatame, mis siin saama hakkab siis. Ikka töötahet. Töötahe on suur. Millal sa viimati lennusadamas käisid? Eelmine aasta. Kultuurne inimene. Tema on nüüd kultuurne inimene. Okei. Okay. Kolm posti on. Kolm posti on, jah? No, siis mõtle, kui seal paadi peal oled, siis ei ole ka ju, ei ole ainult üks posti. Kolm masti on ikka vähemalt. Jah. Mõtle, et see näeb täpselt nagu see... Piraadise on, mast. On, on, ongi piraat. Pilaat. Pilaat. See tead, kes on pilaat või? Mille lööve. Mis siin tegema peab? Paned rakud selga. Ja. Jalgad üle, vaatad, naudid, vaatad. Instruktaasi ei ole või? Instruktaasi ei ole või? Lähme jah. No lähme jah? Ja. Reeglid olid ka või? Ära allõppa. Okei. Okay. Ma ei saa hüpata jah. Mõtle nüüd, sul on siin natuke hirmus on jah. Mõtle nüüd, ole, ma olin täiesti selle tipus. Mina tõstsin selle, kui Friiduga tõstsin selle talase üles. Nüüd, kui ma vaatan seda posti, siis ma ei taha uskuda, et ma seda tegin. Kas me teeme kohe kõige hullema või? Ah, me saame nagu mõlemad koos küljes ronida või? Me saame võidu ronida, jah. Ei, ei. Teeme võidu või? Ei. Kurat, nüüd läheb veits ohtlikumaks see ronimine siin jah. Ma julge alla vaada. Ma ka julge. Ütleks küll, et olen nagu roninud, et nagu ei... Hirmu ei ole, aga... Oh! Oi kurja! Oi kurja! Oi kurja! Pärin on see see! Oi kurja! Ega ta liiga lihtne asi nagu ei ole, jah? Must on reisk. Kus ma minema pean? Vaada. Kaitsa! Sa oled siis esimesena, jah? Ma olen kiirelt ära, jah. Pea ringi. Tahad juba ära minna, jah? Tegelikult on päris kõrge, jah? See on päris hulde, et mõtled küll, et kuradi julgust nagu on, jah. Mis on põhiasi? Ära karda! Tähendab, põhiasi on see, ära karda! Oota, ära seda platet värista. Uldu hulle! Täitsa aigi inimene. Oi kurja. Piip, oli hirmus või? Normaalne või? Ei no mis on siis, kui kukub, siis kukub või? See oli ka päris pärsas või? Sa! Oh, bled! Oh, siis joi op või? Oh, Jesus Christ! Hirmus või? Oh. Niimoodi käib või? Oota, sa juba lähed või? Ei no mine. Mul sellist eelmisest hüppest ikka kuri, siia maani käsi väriseb. Ei, normaalne. Mõtle, inimesed ei oska lihtsalt niisam olla. Vaja kust alla hüpata. Noh, mis ta siis on? Tüki piljas. See on mõnusam. See on mul meeldib rohkem. Selge see. Sa ikka, sulle elu ikka väga ei meeldi, jah? Täitsa, õi. Sul on hirm nahas ka vä? Oleks kiiremini alla saada. Mõtle, kuidas kunagi oli. Oligi vend oli masti otsas. Vaatas tuult niimoodi. Vaata, sa pead harjuma sellega. Muidu sinusugune vend vaata, sellepärast Titanic põhja läkski. Et mingi vend siin kartis üleval on. Jah. No ma siis lähen. No mine. Oi. Täitsa hull inimene. Ära seal pole midagi karta, no. Tead, vennad on ehitanud ja... Sina vaid püsti selle või? Selle. Ja selle. Ja kolmandaga. Tead, mis see on või? No. Päris nutine värk on ja. Ja siia 46 sentimeetrit ülevalt alla. 46, aga mul muud vinti vajas. Päris huvitav pille. Tuult nagu ei ole, aga kuriti kipub kõikuma. Oi kurja.
Pelet, kuidas ma igistan ja ma ei igista nagu. Töö pärast veidi tirbus on. Ja ma panin ja siis alla poole tõmban. Ja, mul on mõlemal pool üks. Raive kõigub. Ei äge reis. Nüüd ma tunnen, et on äge. Seal üleval juldene mäge. Nii. On keskel. Väga hea. Läheb kinni. Pustarub. Ilma kuningata hakatakse sööma siin tänapäeval. Kunnid on ammu kohal, sulane jõudis. On. Kurrat, nüüd peame seda tala siia üles saama. Saab. Oi, see on räägit raske. Vilks, gramm veel. See on tummine küll. Kus? Kukke, sa ei saa kätte mind. Mul on liigi hirmus. Kurat, siin jääb mere haigeks. No samas lennusodamas oleme. Siin võibolla võibki mere haige olla. Tõmba. Näda. Mul on vaja lihtsalt tõsta. Kuule, ma tõstan ja siis sa pead tõmbama ka. Oota. Jep. Vaat, see on töö raisk. Hirmus põnev töö. Kurvad, kes selle maja siia pani? Sina paid selle maja siia või? Kes see on sinne? Frederik või? Vabandust, Frederik. Kuule, vaata, kas mul taga pruuni triipu ka on või? Tead, kui hirmus sul jääb on olnud või? Ma tean, jah. Spriit mingi tõmbub see. Ma olen lihtsalt seal käinud. Ma olin natuke hirmus, aga kui nagu... Keegi nõgeb teiselt poolt kogu. Priita kogu aeg, kuradi, juhadi käib. See aegi inimene. Nii, et kui sina tahad ka midagi lahedat teha, siis mine lennusodamasse ja tuult tiibadesse. Mis sul siin muud koleda Eesti ilmaga ikka teha on? Aga miks see lennusodama on? Siin ei lenda midagi. Sassi aetud midagi. Piip, millistele inimestele sa soovitaks seal all hüpata? Sealt all hüpata? Jah. Kõikidele vanuses 5-65, kelle pole südame probleeme. Aga kui seda murtud on, siis tulebki, siis ei pea mööd selga panema. Piibuga kuskil käia, väga keeruline. Ta kipub näppima kõik asju, tahab kõik asju vahtida. Jaam. Kasutada vee pealseks silmaks teeskoos. Kõikab aapustelu, millega saab vee pealseks. Mida ma rääksin? See lihtsalt tahab näppida mingil asju. Kohjab talu poolest, kui peetab. Tun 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 tun